Черкесск днацәажәеит. Шәымш бзиҭа, хәыду ззаҳбауа арадиоаӡырҩцәа. Аамҭа, аншарақәа ауаа радионаҭра иқәҵоуп. Иахьҵәа ишәзадаагалаз арадионаҭра, ари апрограмма ақәзыршауа абаза бызшәала иаҭеикыз Симон Басариа иҩыра Абаза қыҭ Ҟарчы-Ҷкәын округ аԥны иалҳхыз иаԥхахауа аҽҵәара иазалҳхит. Шәазӡырҩа уи. Ҵыԥх аԥхын, Аԥсны адырранҟәгаҩцәа рыжәлара рыхәдахәҵарала, сара, Нарцана, Кисловодск аргәан ибзазауа абхазқәа рбзазашьеи дареи сырхәыхра аҭахын. Ауи амурад сымата сара абаза қыҭ Гәымлоқт саан. Ауаъа сызқәшаҳаҭхаз шәахь иасырҳәазара апҟала, ауи абаза қыҭ зланакуа Ҟарчы-Ҷкәын округ ахъазла жәақәак сҳәушт. Ҳара анационал-республика иҭабзазауа ҳыхъазла Ҟарчы-Ҷкәын округ зымгӏвалагьи иџьашьахәапӏ. Ара ҳара йаъбитӏ апролетар револиуциа йгӏаннаршаз анационал хъаргӏапсра аидеиа дуӡӡа абзазара йшалалуа. Къарча-Чкәын округ 13 кыткла йалапӏ. Ауат йрыуата 10 ареволиуциа амщтахь йгӏаншатӏ, ахпа кытыжәпӏ. Щта гӏатгарата йрымайа? Араса йхӏва йауазтын, зметрополиа Къарча Ду тшытракӏла йацәыхару ауи аокруг шӏа абзазагӏвцва. Нарцана Къарча-Чкәын округ йаланамкыргьи, аокруг акультура-економика гӏатгараква ари асоюз мгӏва ркурорт пхатша апынгьи уыла йгӏацӏашвитӏ. Нарцана шваннадзара, авокзал шванакъвыцӏра, аџьузым аллеиа швылалитӏ, араъа йанрагӏалу акиоск щарда йрылагылапӏ йшвмадзаздзакӏва швгватра ззынашәырхауа пшдзата йчпу акнигатйырта, ауи Къарачай хӏва йызпхьауа Къарча-Чкәын округ йацӏу книгатйыртапӏ. Апарк адзхъабырг гӏвбата йықәгылу атдзы апны йанрагӏалпӏ Къарча-Чкәын округ архъйагӏв комитет. Ауи йацәыхарамкӏва ажвлара рбзазара ъагӏашуа акъарча клуб унашӏапшитӏ, мачкӏ унаскӏьарыквын абазар апны Къарачай ахвгӏахвтыртаква урынйитӏ. Абзазагӏвчва щардагӏвы йырдыритӏ Нарцана абазар апны ахшылыц пкъыгӏваква шщарду, акурорт йгӏайуа ауагӏа ауат зынгьи йгьрыгхум. Ауи лшарахара ахъазла уыс щарда архъйитӏ Къызыл Малчы арахвырхӏагӏв къапщы хӏва йызхьзу хшархарджьырта кооперациа. Ауи апкъыгӏваква рнадзара бзипӏ, даргьи пудпӏ. Къарча-Чкәын округ апны уызгӏвымсхыз хшы адынхалыртата пщба аъапӏ. Ауат рпны агӏархарджьра уысква дара бзита йадгалапӏ. Ауи йаццауата абазар апны акытква йгӏартыцӏта зпкъыгӏваква зтиуа аурышв йгьи акъазакъ хӏвсысаква йгьырхъазым. Акъарча пхӏвысквагьи джьгарта ахвгӏахвтра уысква йрылапӏ араъа. Акъарча пхӏвыс зпны йгӏаджвылымцӏуа апхӏвысква дгьрыуахым. Цӏабыргыпӏ, ауи апхӏвыс лквпшырала, лтшгӏвычащала амра гӏацӏцӏырта консерватив пхӏвыс длыршӏырпшыркӏвапӏ, ауи рахӏагьи уыла йгӏацӏашвитӏ зқьыгӏвпхьадзарала араъа йгӏайуа ачгӏвыча байакви йапшым амода ахвтанкви зшву акәырцкви акъарча пхӏвыскви анашӏурпшра. Акәырц лкӏьаԥхьын лра йшызцәазтын, акъарча пхӏвыс луыс зкву датшапӏ. Ауи лъахвтан ауырацәа дащахӏитӏ. Нарцана къарчата хынзықьыгӏв раъара тапӏ. Ауи йахъазымкӏва Къарча-Чкәын округ араъа йамапӏ ащхъа бзазагӏвчва байаква национализациа хӏайсапла йгӏарыквырхыз тдзыта 114. Ауат зымгӏвагьи Къарча-Чкәын округ архъйагӏв комитет алапш йыцӏата йгӏадрысабапитӏ. Къарча-Чкәын округ йара апрофессионал адкӏылараква рсовет, йара амилициа агьиква амахпӏ. Зымгӏва шалакӏу, Нарцан йтабзазауа аламкӏва, Къарча-Чкәын округ апны хъацӏагьи пхӏвысгьи шалу 14 458 бзазитӏ, ауат абарат акытква йыртабзазитӏ. Елкъыш, адзыгӏв Елкъыш ахьыз йгӏахъшахъыцӏтӏ. Учкекен хқыԥк гӏаныцӏитӏ, Терезе хъышв гӏаныцӏитӏ, Къызылпагәын синкъапщ гӏаныцӏитӏ, Елтаркъач Кьычы-Балыкъ адзыгӏв ахьыз гӏахъшахъыцӏтӏ, Елкъвыш, Джьагъа, Къвайдан, Римски къвтыр, Брыгӏвсан станица гӏатыцӏын ари гӏаквачхтӏ. Къарча-Чкӏвын округ йаланакӏуа акытыжвква хпа йнадзитӏ: Абыхъвхӏабла, Хасау, Ткӏвымлокт. Ауат акытква зымгӏва телефон айхацӏала йапщылапӏ, ауат зымгӏвагьи апхьарта рымапӏ. Гәымлокт санцуз апхьартаква йырзалху атыдз гӏальаматква, атыдз лашараква, атыдз тыбгӏаква збатӏ. Къарча-Чкӏвын округ апхьартаква зымгӏва рпны арыпхьара абызшва црила йакӏвдыршитӏ. Хӏызщцаз апхьартаква йырхъазымкӏва араъа йанрагӏалпӏ рыцӏа цӏолата йгӏадрыпхьауа апхьартаквагьи. Къарча-Чкӏвын округ йачӏву ачымазагӏвтара атагылапӏ Нарцана. Ауи ачымазагӏвтара йамапӏ амбулатория, апыцкабинет, хӏвынчӏвыла айъазарта, арентген лашара айъазарта кабинетква, йара алаборатория. Ауи акӏвымкӏвагьи йапшым акытква рпны йанрагӏалпӏ айъазартаква йа афельдшер пунктква. Учкекен йтагылапӏ саби йирта злачпу ачымазагӏвтара. Планла йщаквгылу анхара апны Къарча-Чкӏвын округ аквта власти акрай власти рдирективаква ахъвдахъвнащтитӏ. Къарча автоном область аобласть советква райззара дуква йырщаквыргылраква йархъйитӏ. Ужвы Къарча-Чкӏвын округ апахь хачӏв хадата йгӏагылитӏ акытсоветква рабадырра щаквыргылра, ауат рынхара джьгарта йгӏалажьра, ауат рыхъазла лшарата йчпара асоветква рпны йгӏаныршу асекцияква рпны рансимшынхара адыргалныс ауасамцара. Абар ауи акӏвын айшыста йсхӏвушыз акъарчаква, арат уызгӏвымсхыз, амамыр йазгылу, згвы хӏарама гӏатам, хӏара хӏуагӏа нхагӏвчва бзита йырдыруа, йанакӏвызлакӏгьи айгвари айщчвари рызбжьата йызцбзазауа ауагӏахъа, ужвы ркультура тшауацӏнарыхрала цәырхъа ду шаҭырԥуа аусла. Ауат йыртахъыпӏ гәыхьи-жьыхьи зымдыруаз ачӏгӏвынри агәырбианри рнационал хъвади аналарҟаҟуаз аҟарчақәа рахӏацәа зхъам агӏвычӏвгӏвыс хуиҭнагӏақәа ианрылхәдаз аан ирцәыӡыз аамҭа ласыта иахьдырӡахырныс. Щта абар ужвы зԥхьаӡарала имаҷу ауагӏахъаква аҷгӏвынра иангӏацӏцӏуа ааԥын ангӏатал, арат щарда зшва йтшаз ауагӏахъа ауи апхъала зны сквшышв ԥхьаӡарала йызқәбзазаз радгьыл цриква йырзгӏайхын, амамыри аршӏыйари йырзалху рбзазара руыхвитӏ. Дукӏ йнамихуата, Къарча автоном область архъйагӏв комитет арезиденциа Баталпашинск йтыргата Микоиан Шахар хӏва пшдзата йызхьырцӏаз акъала шӏыц апны йандыргӏалуаштӏ. Ауи акъала йгӏашӏарышвта Гвымчкӏвын псыхӏваламца шоссе мгӏва рчпуштӏ, ауи амгӏва Къарча Дуи Къарча Чкӏвыни апнащылуаштӏ. Терезе кыткӏгьи ауи ажва хъышв хӏва йгӏаныцӏитӏ, Нарцан ахьыла йтпыркъагӏаз хъышвызшва йалуаштӏ. Ауи ахъышв йгӏакӏылсуаштӏ адырранкъвгара, акультура, аекономика ргӏащтӏыхра, йгӏархъыцӏуаш алашара, абарауи алашара апхъала ащхъа къвырчква йрыларцата йдырбзазуз ауагӏахъа зымгӏва йгӏарыквпхуштӏ. Абар ужвы ахачӏв хъада спахь йсыргылыз сазыгӏахъынхӏвхпӏ. Гәымлокт Лагъь Кавказ апны йаныргӏалу абаза кытква зымгӏва рацкӏыс Абхазиа йацәыхъарапӏ. Къвбина хъатала йаныргӏалу абаза кытквагьи йыркъвгадза йаъапӏ ауи акыт. Къарча-Чкӏвын округ йаланакӏуа ауи акыт абзазаща йара алкӏгӏараква амахпӏ. Апхъазамангьи ауи Къвбина ауи апш дукӏ йгьапщыламызтӏ, йанакӏвызлакӏгьи Гвымпсыхӏва йтачӏвата йбзазун. Сквш щарда рапхъала Абхазиа йгӏатыцӏтӏ Гәымлокт абхазква. Гәым агӏацӏцӏырти ауи апсыхӏвала угӏакӏнылти чӏварта-гылартата йгӏалырхуа йалагатӏ. Йгӏаншун ауат рбзазартаква ауахь хъарата аӷәӷәараква рпны йанандыргӏалуазгьи, ауаса айсра шьарыцӏвараква ангӏаджвыквылрыз йатаркӏвах Гәыма ацырҭала тшахъаркылхуан. Ауат рбзазара ргвалашвахраква зымгӏва ари адзыгӏв йапщылапӏ. Гәым хӏва йапхьитӏ ауат ари адзыгӏв. Ауаса йахьызцӏызгьи дара рхъатала ракӏвта йырпхьадзитӏ. Араъа гвгӏанагра джьащахъвакӏ гӏаншитӏ. Ари адзыгӏв ахьыз ауыжвгӏанцӏви абазаква рапхъанцӏвиква Абхазиа йантаз, зпсыхӏва йтабзазуз Гәымыдзыгӏв ахьыз дымрыдзныс йгӏахъыркӏгӏата йгьгӏарымгмищтӏ. Гәымлокт верста 35 Нарцан айцәыхъарата Гәым арма тшпыла йчӏвапӏ. Нарцан утыцӏта акыт узлацауа амгӏва ауралагьи толкъвын квпшыра зму ахӏвыртаква йрылситӏ. Рыцӏа йъахӏаракырту ауат Альп хӏвыртамкӏва йгьудырам. Нарцана йгӏашӏарышвта амгӏва ауат бна зквым анаталырта хъалыртаква йрылситӏ. Нарцан йгӏатыцӏуа амгӏва Замок коварства и любви ахьыла йнархапӏ. Агъьмала Кольцо-гора унагӏвситӏта, Бырмамыт йазцауа амгӏвагьи хъатакӏла йгӏанужьитӏта, рейша Рим-гора уазцитӏ. Ауи ащапӏыла уцумца агъьмала угӏакӏвшитӏ. Йхӏвара атахъыпӏ, амгӏва аурала угвы йъатахъушта уылапш йгӏацӏашәауа дара йшмачӏу. Ага ауаса йаъазтынгьи зджьара-мызджьара шӏыпӏа джьащахъваквакӏ угватра рзынаурхитӏ, йалкӏгӏата амгӏва аджвыквылрта апны. Апхъапхъа амгӏва мачӏ-мачӏымца тшхъанакӏылитӏ. Горное солнце, Храм воздуха, Кабан-гора хӏва йызпхьауа Нарцана ахӏагӏартаква наубаркӏвитӏ. Ауаса дукӏ йнамихуата ауатгьи уылапш йыццӏитӏ. Абарауи амщтахь акӏвпӏ уылапш хъызкъьалуаш чӏвагӏва ахымкӏва йанквшӏыгъьрахауа амгӏва. Учкикиа, Набыхъвхӏабльа, Терезе акытква рпны ащхъа дзыгӏвква Брыгӏвсанти, уажвы Учкикен, Гәымчкӏвыни уанрырсуа уквшӏыгъьра йалзырдзгӏауа зигӏваракӏ уанйитӏ. Ажва йацгӏайитӏ йсхӏвитӏ ауат арсыртаква шшварагӏвару. Терезе амщтахь амгӏва аурата тшхъанакӏылуа йалагитӏ абарауаъа йашӏарышвта хӏара йхӏанйуз зымгӏва абаза гӏвацан. Атечӏвква зныз руандырквала ауат Нарцана абазар йцун. Абаза уандыр апхъала абхазква йгӏадрысабапуаз руандыр йашӏырпшыпӏ. Ауи ашв дуква ацӏахӏвапӏ. Цәыкӏ ахъазы ауандыр хънагӏварныс алшитӏ. Щарда зыншвалуа, дарадза йпшдзу абхаз уандырква йрыщцаз йыхъазла абаза уандырква ауи апш дукӏ цәархъаубушта йгьаъам. Терезе амщтахь амгӏва тшхъанакӏылитӏта аԥстәҳәа шызхагылу урышв йхъымгӏва ахъыкв наубитӏ. Йапшым ахӏагӏараква амгӏва аурала уылапш драйшыситӏ. Терезе қыт йгӏашӏарышвта Гәымлокт рқытсовет апредседатель тшыгӏвта хӏара дхӏыцнайуан. Абазаква зымгӏва драпшта ауыгьи полиглотта дгӏацӏцӏтӏ, урышвлагьи, къарчалагьи, черкеслагьи, ажва гьалам, йара йабаза бызшва црилагьи бзидздзата дчважвун ауи. Дукӏ кӏара йапхьаз заджвгьи йакӏвмызтӏ ауи, ауаса йакъыль цӏаран, дарадза щарда йдырныс йтахъын, зымгӏвагьи ауи дрыхьагӏвазан, ажвлара уысквала Москвагьи анахьанат ацентр пхатшаква рпынгьи гӏванхын даъахьан. Анахьанат йкытлагӏвчва драпшта ауыгьи Апсны зынгьи дгьаъамызтӏ. Акъарчаква ркультура гӏатгараква ангӏаликӏгӏуз абаза уысква зджьара йгӏанымхахуата йшамуаз йылубгӏун. Акъарчаква акультура нхагӏвчва йалкӏгӏата акыт арыпхьагӏвчва ъарымаз йабзирата йпхьадзун ауат ргӏатгараква. Хӏара акультура нхагӏвчва ъахӏымамыз йгӏалцӏла, йхӏвун ауи гвасра йылата, хӏхъа уыс хӏгьзазымцӏгӏатӏ. Ауи акӏвпӏ ужвы арыпхьагӏвгьи национал апхьартагьи зхӏымам. Йара акӏвпӏта, абазаква тахъара ду рымапӏ рысабиква рыбызшва црила йадрыпхьарныс. Абазакви анахьанат ауагӏахъакви шпацбзазауа хӏва ауи саницӏгӏа, дара ажва бзи щарда рзихӏватӏ акъарчаква, акъабардква, анахьанат йрыгвлу ауагӏахъаква, ауати дари айсчвара шрызбжьу, совет власть ангӏамисыз ауаса йшаъамыз гӏасйырдыртӏ. Абарауат айчважвара джьащахъваква хӏшрылаз Гәы аҳамҭӡакәа, Гәымԥсы ҳәа ҳнаҭалан, аӡы ҳарст. Шәара шәазӡырҩыт ари апрограмма ықәзыршауа, абаза бызшәала иаҭеикыз Симон Басариа иҩыра «Абазақәа Ҟарчычкәын округ аԥны иаалҳхыз иаԥхахау аҽҵәара». Ауи иашьҭааҩуа аҽҵәара аԥхахьқьала иадаагалуаш ҳрадионаҭрак иналаҳаргылуашт. Аамҭа ааншарақәа ауаа радионаҭра ауыла илҳаргеит, шәымш бзиахааит.